ral thanga chuan valu pale chal burate chu han thlek zuka zuanglim khoram valchin hi athui awangin kan kai thlen mai po angai omekati poisum dong te khan zuanglim kho hi ruang hian aron lut to ti kha an sei ngei nin alanga kan khati ta ka khachuan kan khon nai ber lalphunga khoram khi i han kai te reng ang ukhai anni kho hi an rong la an lo chu ve ngei dona ma se anni kho hi kholian ani lem lo awangin zuanglim kho te hian an ron paltlangin karing hi ale hantia chuti pasal tharal thangan aron rotle ta ka chuan an thei angin an pumpur tur ei chi te an han zong le nok noka anni ho hi an janre ka an chet hial hi an rin lo awangin faisa la an nei der lo maya he wang hian an tum lo zeta an thang tak sia hi chuan tiang hian an khan chote hi bi thui deuh angai ta si nen khiang tlang tlangwal ro le an ho tu te hian meibu te an khein khan hlalam hi a fin fianan han kai lo an tum le ta ani hunin anor to lak lowa chumi pialama khukhat pasal tha chalburula thang chu pa ngat ani ba ka ral thang la thang chu len lek to ani awangin anni pani hian an khomol pho theina tur chu thi thlenga do dal hi an hre ho lo anni pani ang bokin valupa vom thialala atang rutal to maya tun trumzet zong zuanglim kho te thil ti dan an lo ngai mo rukna arei to wangin tol hi an du lo bur ani bera anni zuanglim kho te hi an lal an nei fing kherek boka an pasal tha pali te la mihring nun thate chiam lo ani na taka chuan an ralu lak toin akhu moi awang maya an ming hliawna khu bawa ani hloma heng pasal tha pali te hian khodang ram wal kai mai te an khomi te salak tur phok tlan sak mai te an zinga pakhat phe chu menu te kak pui long non mai ching tlat te an ni hloma hei hi an lalpa lal zinga le amol kir te hian an thup sak mia hei wang hian an khomi te po hian an tha en ba ka an hlau ru thum ani bera kong le lama an ni pali hian an ko chan ero an tina hlea an khuwa po alai lum lu du lo ngat khopa pa om kho tha an kho veng li dai dova in sem dar ngam ngat an ni na hian an khomi pui te hi athlamon hle thung tlat ani chalbur le ral thanga te chuan an nau te ho chu an chu pui le ngata ma se hetia zuanglim kho te ruang zon ron kal to nge tuma an kal hat le so lai po hian an be sei an ni ho hi mu tur an om chuang hlek lova tuna hian an khobul maya kho pakhat lal phunga khoram wal sin sul an thleng ani to maya ma se lal phunga khoram sula po hian thom om emo mishing emo po mu tur reng an nei le ta chuang lova heta me hi zong chalbur le ral thanga te ngai thalo chu anin melfia take ko hlea reilewa anni thian dun chu an ro an han rel lea heta hian an ngai dan po valupa vom thial an hena an hrilin anni pathum hian an kho khan ru hlui chu zubi an rotta a he khan hi tuna an khan zo lai nuai khochak eplama ania he khan hi kong ru hlui mai ani to wangin tuna hian anim phui vek to ba ka mun than khat te phe chu min chel che takin atan bung nual to a ma se chalbur ber hian he khan kong ru hlui hi angai to ngun tariwa he wang hian khan pa ngai atang hian khochak eplama he kong ru hlui zuk en fe tur hian an liam zuita ani an su hlota tangin ni po asang wa to a an ni ho hi man hmuwa an kal awangin khan hlui hi thlen po an thleng ma hlea hetia khan hlui an han thleng hlot tia hian chalbur le ral thang te hlo angein khan hlui bon le mau hon kar ngopui hnuai le ni si te chu alo kohel hul renga an su hnulan dana hian khan hlui zo tu te hi an tlem lo tila alang rek maya he khan hlui hi an kho khan zum kal je hnuai lama kal ania hei mai ba ka khan hlui po hian khan thar ang thovin an khoram po apal tlang ngeya ma se khan hlui hian khan thar angin an khuwa khian tlang le an pu lalngur khama khuwa mauzol khu hi apal tlang lova heng an khoni te hnuaya hian khan hlui hi akala he mai ba ka khu atanga chaklama akala he khan an zo wang hian zuanglim kho pasal tha te le an valu pa te hian ruang hi akhonei tu lungkhang khothlengin biru takin an kalpui thei tlat mai ani
chal bura thin changhal at mai chuan pasal thara thang mengrum u to chu a han thlek zowa an hnu ma hi ala hlui lutuk lo ve ni zan lama khan an chhir tlang to nin alanga khan thar zok lama hlir kan chang don ti an thrit awang hian tiang hian khan hlui hi an po tamai niin alange a han tia heti lai hian ral thanga mai ba ka walu pa lek lang wal dang te chuan zuang lim khuwa te thil ti dan hi an lo man ve chat vek towa heti ruang zon tlang ngei tuma an ron tho chu to awang hian an tlem lo hle ang tila an su nu hian a hril viau boka ma se soi to angin in khup tau emo in ngal kar emo po ni se aru chang tur chin tha in koi chuak an ni ve tho boka e wang hian khiang tlang tlangwal rul te hian zui thuai hi an tum kher mai ro rel te vak atulin an hre to lova ma se an ni ho khan an chian to wangin a hu hang na thei ang ber tura phak chu an rot ta a chu an rot na ang chuan khan hlui zo par zuang hlim khuwa te kalna hnu ma chu an zo para heti an ni an phet liam ve ta ka hi zong ruang in chu na ming thang ber mai an hun laia soilo berle thang thar te zinga po chanchin ngainom ber chu a thleng don tange mai an masoi tu chal bur le ral thang te chuan an malama nim le ram shui zam mai te chu an vai dar phei ur to maya tuna hian hun kha chen ata to tlong ngai na thila khum zak tuma tan lo kho to thin zuang lim kho te kho sa je hian chal bur le ral thang te thin atong tang riau to renga an tlangwal kumpui ting chin le ral po lo nor to te la an meng khup lap vek to a he an mi zein thlak vek to hian buina lian jok a chau tho mayang ti po a hlo om thei hi ala soifo tongin zuang hlim khuwa te hian an hnam lu se ho te dana khodang atanga dam lo zon ngai emo ruang zon ngai emo a om changin chung ruang emo dam lo emo te chuan an khotlang dung apal tlang piangin khiang tlang kho emo mauzol kho emo te hi mi zon anin chu na lama hian an lo nek tol fo to thina hemi pi lama la an ni ho aya an tam jok na hi chuangin tongka do thin de kai thei che zui la an hrat hle to thina chung an hun liam to te wang chuan khiang tlang le mauzol kho te hian lal dang te soi sep an hlo ve to thina he an ril ruput mang thalo zet mai thu tak phena do tlem an kam tleu tel ta zo thin hian khiang tlang lalpa sang hle beng hial hi athleng to thin renga he wang hian khiang tlang kholar chho mek te hian zuang hlim kho ten an puna do thukam che thang fo to hi tuna tan hian noi re an tum hle ani tlang te ve pahni lai an pel to a heti an local fo to na khan an han pel hlot tia hian mauzol khoram wal chin chu an lut chu ani tamaya an pu khuwa mauzol ram china hian tlang dung ang rang lian vaklova an kal le para e tlang dung hian tlak lam hreta an khuwa khiang tlang ram wal apan ding zui wanga heti an khoram wal chin an kai lek to la hian ni po khothlang lama aniam thlara itowa heti chung hian chal bur le ral thanga te hian voite khat ma chol emo po an rot to lova heti an khoram an kai don tamai tia phei hi chuan an ni pani hi an man mo to leya an ni ho hian tun trum atan hian an nor tol le phei chuan pasal thaming tha chal bur le ral thanga te than alen to pi lama an fapa te ho ming alar chho tran vele bok nen zuang hlim kho te hian an thang chiat zual hle tong tila hriat sa ani tlat renga hei takhi chal bur le ral thang te hian an hre phaveka an ni pahni ba ka hian an tlangwal rol te poin hei hi an hriat lok sa awangin tunma zong ain zuang hlim kho te hian an thang chiat zual hle ang ti hi hai chi rual ani lo tlang dung top lam an han thleng thladon tia chuan patling ovin that thom an han hria eti o ka vin that an hriat vele hian chal bur le ral thang te hi an ding nga chata tuna an ohriat na hmun hi an khuwa khiang tlang ram wal hrul ani towa hei hian om zia la anei riawa hriat na an nei vek boka heti la hian he ola hi reilo te angoya chuta amma aya porin aron aw leya heta hian he pa thu soi hi chal bur te ho hian an hre theita a chu pa chuan ngen mel takin a oki chu aron san leya keini hian kan tum hun hi kan tlang angai nge ye nang ne ho hi tu in ni kan hrelo chewa heti kan kal khan in lo dang mai hi zong
inin sirna ai ani maang ti po ka hlau hlel lo ve ai nga po chu ni se khiang tlang mi zong in ni nge ye ti in soi hi kan pom mai ni selangin maro chu hei nang ni te mai hi kan rong zon min ron chok tura in lalin aron tir ve meu in ni si zongin kan kong min kian angai don ani himo aron ti por le ta hlea chuta meu zong chal burot hin sajak mai chuan rangzet main malam chu apan ta thuta heti ani atlan liam zo lai hian ral thanga la aliam ngal fur boka an hnunga hian valupa thiela le tlangwal rual te po an ron sim thlahuka heta chi hian tlang dung top lai tak molram angreng zetin alo chhun po na lai taka zong hlim ko tlangwal rual te lo ding thup mai hi an po ta hlola heti an han po hlol lai hian an ruang zon la tlangwal som donin langa zon chungin alai vela an lo chel thap maya heti lai hian an hmalama om tu ema tong por zet kha tuin nge ron ma chon ti ro hi chu khiang tlang tlangwal le chal burate ral thang te ho hian an va mu thei lem lova hemi pialama tuna an van an chin na lai hi an khoram val hrul tak tak alo ni towa hei wang hian an ni ho kaltlang tir tum lo taka lo dang tu te hi chal bur le ral thang ate an khotlang wal rol te chuan an va mu thuai an ngai ta ani chal bur chuan an biruk na bon le mau pit jet kar atang chuan zuang hlim khotlang wal rol ding thup te chu achia runga ngau renga heti la hian ral thang phei chuan amilulak chem phong atoi vet rang maya ma se chal burut hnunga ron lut vele valupa thiela chuan ingai chang hlek tiang u khai an mani lo dang tu te hi tu tenge an ni ti hi kan thrasi lova helama tanga kan nor mai hi zongin zuang hlim khuwa te hian an su ko ngal mai ome aron ti ta sapa heti valupa in angai dan aron seila hian zuang hlim khuwa te chu au hum chungin an to ta duala ma se heti an tol vele hian an hmalama tang an pasal tha pakhat zane ka chu an lu chung lama ron kang nal chung chuan an kara chuan aron tlathum tup maya zuang hlim pasal tha zane karon leng phei lop lai hi chal burate ral thang ati le valupa vom thiela te la hian an lo mu chiang hlea heti ani aron tlak thum dop lai hian zuang hlim khotlang wal rual te hi an ron tollet ngal huk boka chu vele an pasal tha pakhat an ni ho malama tang le pasal tha tang te chu anin ro sana satamaya he anin ro sakna hla hian khiang tlang lalpa sang le ming te an mani chal bur le ra thanga te ming te chu arinok tamaya chu ta me zong chal bur chu en sum zo lo teu ta hle maya ma se heti tho chu ve mai atum ut to lai hian zuang hlim khotlang wal te hi an ron to nung le huka heti an ron tol le dor lai hian an pasal thadang malama la om ral soyele vel thanga te chu an naw te zinga chuan an ron tlu phei le ta thuaya chu ta me zong chal bur le ral thanga te chu room dat chungin an han petek chuak thuta heti an ni pani in zuang hlim khuate an tlak sil to lai hian tlangwal rual te lainan bo phei ve ti tamaya ma se an ni ho hian zuang hlim khuate hi an vanor ngal mai luwa zuang hlim khuate malama tan lo kho tu te mol hi an ni tan zong hria chian ma sak hi angai tlat ani chal bur ding chuak zo chuan zuang hlim ho te ron tolle thutkar malama afapa nge chal le lo ding ka tai mai chu awa muta thuta heti ava en chatla hian chal hle hian tu emo chu a en bing ti hairul lovin amengrum em rungot maya chuta me zong chal bur chuan abul maya zuang hlim tlangwal rul te chu aron ton ko ta sota keima chal shum hlepa karon thoke khiang tlang mi sang wal rul te ma a sapui le ral ading changai lo ti le ruang an zon na hlang phi chu aron rul tamaya chu vele ral thang le wal upa vom thiela le tlangwal rul te la an ron che ngal huka eta an hanin nor zui ta tak meu hi zong an thom ngot po athum hler thei hial maya hetia chet an thola hian khiang tlang lalpa sang hle ke te khoi pathum te la in an ron nor zui zat boka chuta tanga an hanin nor ngor so ta ka me chuan an ril ruwa in huat ruk na an nei sa bok nen ru pel tur ri te chu a om tran tatlat maya ma se hetia na tur rak thom an han om nu po hian an lai nor ngor sowa
heti an thapui an lak zui le ta ka me hi chuan patling pui te chu keru tliak le ban ru au chung tein anin norna lai tang chuan an ron wak chuak ta trok maya heti lai hian chal bur le ra thanga tela in ruang zona hlang chu a mor ton tona an von tlat towa anni pahnih hian anin norna lai ata hi hlang hi phi chu an tum ngat renga mase zuang hlim khotlang wal rol le an pasal tha te hian an la chel ve tlata anni ba ka hian an walupa troksena phei chu atangna bera atangin ain so sak du dan po amoi chi ato lo hlea mase hlang omna lai hi rol thar ro rum pathum te hian an ron su ong thuaya heta meu hi zong hlang phurna ram sui fei tak te po chuan atlin talo nge ni akha tokin achat ta thot maya mase atulam ve po hian hlang hi thla an tum lo hlea hei wang hian hlang hi an pot dar leuh mayang ti po thil hlo om tak ani ta hial mai zuang hlim walupa troksena chuan an naute zinga ru pel le au wak chuak an om nual ti chu a hre thuaya heti lai hian khiang tlang wal te zinga po tu te emo chu an thlang lam hnim kara te chuan an wak liam nual thova chu mai ba ka hlang ber chu an pot som ti to hi ani bera heti anin chu na lama hian a ruanga ber po chu hlang hnuai lama alu le a ke te achang le aban te chu alor zok to maya azapui berla an pot dok lek towa heng wang te hian an khowal upa troksena ban ron phar vut chuan khiang tlang wal rol te u thu tha izui zok te ang ukati heti nga thapuya in nuai vak mai hi zong kan ruang in chu tak berala kan pot sum zo do ne kati tin aw kul na satamaya heti an kho ep walupa me vin soi that arot tak lova hi chuan khiang tlang walupa vom thiela poin amoi bik chi elove tiril rupuin ni te seng khiang tlang wal rol teu in tha thla ta hlek ula thukam thazui lam isoi tlang teng ukhai aron ti veta a heta china hi chuan an vain an top ta thupa heti an han top la hian hlang hi khiang tlang rol thar ro rum pathum te chal bur le ra thanga le zuang hlim tlangwal pahni le an pasal tha pali te hian an lo la dum farmaya mase anni ho po hi an walu pa te tongka hi chu zader takin anin pot zui talova mase zuang hlim pasal tha pali ral soya zaneka ching vela le vel thanga te hian rol thar pathum te hi an mel rum hle maya abikin anni ngur le ral to na ten an ron nor pheita ral soi le vel thanga te chal leyan kang vo khopa aron vor chu tak zane ka te ho hi an thin arim em maya heti an farual lek deuh thowa po an kong lo dal ma saber tu rol thar a rual lek pathumin an ni me an vor man tlat mai hi an lung oi thei reng lo maya ma se thu chi an lakai thut ani zongin in sa vak mai theina hun anai to riu maya he wangin an wal upa te thu hi amoi atan tal po an ngai chan hi alangai awangin anin sum thei ta shrama heti an ni ho an men rum le la hian chal bur le ra thanga te mai ba ka an fapa te pathum hi an meng sen ve le tho maya tuna hian rol thar kol z pathum te chet na rowa z hi an khotlang wal te la in an voi kat mu na ani awangin an ni pathum hi an chuang ruin an lo ro rum hle an ti le ani khoni walupa pani te chuan liam tur chunga tol chuak an nau te ve chu an han aw tura heti an borok so sang man zet thel ani to ti an hria ta ka hi chuan khiang tlang wal ru pel le liam dang tur an jinga mi pathum ngot te chu anon aw chuak ta lo lova heti la hian zuang hlim tlang wal panga lai te po then sak chungin an tomna atangin na tuar chungin an ron tol chuak ve thuaya heng liam tuar te hi kumnaw panglam an ni deuh veka kati anin nor lai khan an ni ho hi nek be an ni lak lo tlata kha wang khan patling rual thapui thok thuta khan an lo liam na man riau mai ani ti hi alang chiang ve vani walu pate pani chuan an naw te ve chu mun than ve an han ko khoma heti an han po then tak thei ta ka hi chuan mi ruang po mun rem dewa alang roi to zet nen chuan an hung on bai maya ma se heti an boru adai deuh to la hian zuang hlim pasal tha pakhat atir bera patling dung pel thu ka sanga chal hleyan aron vor chu tak zane kamol chuan chal hle chu aron chobing ta cher maya
heti ani ber apor le ta ka hi chuan a thian pahnih ral soi le vel thanga te la in ngur hle le ral to na te chu anon vo ve chur renga ma se anni pahnih a hian zane ka hian thom a chuan sama maya heti la hian anni pathum ero an ngoi ran renga chalbur le ral thanga te pahnih poin an mit mein ngoi turin an khap tlata ma se zane ka mol chu aron ding chuak nula chuta khiang tlang wal rol te thut khom na lama chuan aron pheya aron thlen ve le rol thar chal hle ngei chu aron din chil tarun maya heti la hian chal hle ero in lungtum arbom tiat vela lian hi a thuta ani hian apa chal buramit mei hi a hmu ma chongin chetlak mai adu lo nge ni ngoi ringin leilam abi ran maya chal bura ero chuan zane ka chu thatakin alo be thuaya anni hi zong ro tharlung mol mai ti taka an thaza thut che tho kha chu ngai dam te khai ainga po chuni se hei kan khoram wal in ron kai pui talek leka hei bak keinin ruang hi kan hon zui tange a han ti sapa zane ka chuan pasal tha chal bura chu a hrechian to ka emi pi lama heng rol thar pathum te thandan la hi a hai ho lo hei wang hian anni rol thar pathum te hi por zui ngam lo tura nor klom atum tlata heti anni khiang tlang pasal tharo pui ron ni tur an hme mi hi zongin eng ang point ron lar chuak le ma se an hne nu ani tho to ang ti hi angai tu tlat to a he angai tu na virvek zeta wang hian chal hle hi alanaw panlai aming aron that tak ma hian zane ka hian ne tu ni hi atum tlata he angai tu na awang hian tiang hian aron chobing tareng ani an wal upa te me upo an ngoi reng to lai chuan zane ka chuan chal hle chu aron din chil run maya heti ani ngai tu na thui tak neya alanaw panril rudoi hun lai ni om chozam atum la hian an boruak po asang le ut to a e wang hian an wal upa ve te po hi an tang le hru to a anni hian thel dai tum ve ma se he pasal sha pakhat awang hian thinrim na an nei ru le riau to a heti la hian zane kala chuan chal hle chu nai fe a bi in nau cha hai ke hi min bitum le ngam angem ahu hova in nor luai lo hian kan boina hi nang le ke hian I han thel do nang miang nang mai khochak atanga tu emo ronwak vai lut thlatamain ashin hian ke zuang hlim kho pasal tha ralu ni khai to hi min han nek ngam amo han ti ta cheu renga chuta meu zong apa chanchin nen lama asoi thoi ta vel le amuset ta hle mai chuan chal le thin chu azen ril tario maya zane ka tong ka thla do dan hian chal bura amer tel nga tlata wang hian khiang tlang khotlang wal te la an saphat renga ma se chal hle nge chu aron ding chuak ta trala chuta akut king ni chu phar tha le khong zeta thlak zan pa chuan thu tha chu I ep masa ani kamo kan khoram walchina zong kan lo chok ang cheu kan ti mai kha I hota le ani kamo ti le apa chal rum le pachin dan chi amaya achala zane ka chal chu ron nor sik chu arwal tarep rep maya heti achala zane ka chal aron nor sik la hian amit mengla chu asen vual cha tap maya chu mai ba ka zane ka chu nung tol lo thailo kopin aring chu ti khongin anor tanok nok maya heta meu hi zong zane ka hian chal le che dan bi pa chung chuang zet mai amit mengla ade ta de sar mai phena chuan a huai sin ji a mu chiang ta hlea hei wang hian amilulak chem phoitum chuan akut chuan amilulak chem phong chu atoi ta thuaka ma se heti akuta amilulak chem phong avon zui chut la hian achal manga ama ron nor tor zel tu khiang tlang rol thar hian aban reka aron man zui le chata hei en ro khai hemi ruang hian zui tu aneya heti kara hian thisen chu kher hi I phut ani chuan iming thatna kha boina I chau chu nge hian anoi re ngal ome ati zoi le ta sak maya chuta china chuan zane ka chu chengam lovin ain sum le ta shama ma se zane ka thinrim talutukhi akhur chia ani to bera hemi nu hian chal hle hi apa chal bura chuan aron ko sapa heta ahan tol son la hian inrem na hi kadu bere tin chal hle poin athinrim na chu athunun zui ve ta ani rinlok angein khiang tlang kho le zuang lim kho te ruang in chu dan rum ra zet chuan an nam lu sei khotin athan chuak ani tamaya
khati anin ngurde unu khan khian tlang tlangwal ruate khan an chu thei tarenga mase akum naw pan ang aya ril rubuluk tlat chal le ril ru chu adam zui ta hok lo maya ani hian apa chal buralo kho sak to dan musit tlat tu zuang hlim kho pasal tha zane ka tongkam kha apaidam theilo ani bera mase athu vei hi tu nena ma ashil ngai lem lova a unaw te pani ngur le le ral to na te tak ngian point athu vei hi an hriat pui lem lova hetia ruang anin chu nu lok hian an dan pa ngai te in salak lama la an truana thazui le ta hlea heti la hian mishing that tura piang nimaya moi chal le eroin ami ji athak chak ta hlea heti ani adang lam chho hle la hian ngur le le ral to na te ro chuan ral tha lam hi an langai tu pa ho lova anni pani hi chuan salian lian laka kumno pang ni chunga thang chu pa ni hi an tum ber ani ria chal le eroin apa chal buraril ru ngei chu aphok fai leng to ani bera hei hi zuang hlim kho pasal thanen anin epna atanga anei tan kha ani chi arenga he aril ruwa tlat to amishing pui ahot na hian zuang hlim kho pasal tha zane ka hi chawfal du na po anei tir ta chi boka heta meu hi zong chal le hi a unaw te pani ai ma hian arum ra ta ti ila kan sei sual om love hetia chal le berin ril ru sakhat zet apudru tlat lai hian apa chal bura point a dan hi a hai lo hlea mase afapa hi akum alatlem bok nen taite ral nor meu tur zongin ilanaw ma ekati iril ru ti jang khailangin i unaw te nen hian salak lama hian tron morzok te ukhai atrulta ka le ke ka oma buena hi chawma satu ni athangai love atimai zela mase heti chungpo hian an khuwa kieng tlanga la heti khopaming thapa fa ani na te hi chal le hian a hre ve ran renga heti chungpo mu sit an tok pa fa kha apaidam theinga lo ani ni aliam ve zela kieng tlang khuwa te point fawang hun thol an chuang chuak ve le to a he huna hian lu sei khotin te danin pasal tha te chu ram lama kut sa jong turin an chuan le suo to a he fawang huna hian kiang tlang rol thar pathum te point an kho sim lamunga pui pakhat mau kai ngo puya zukchal ron lu chu ka tuma lu chil jai an rel ve ta a he mi tum hian khupa chu hruai an han tum zeta ma se khupa hian akum tam lam to hi a chau pui ve deuh to bok nen ani hi zong akum khoming thatna tok a thok chuak to e taite heti hian in lam hi ngak to selangin adu du ein in cho to se a tha e tin lalpa sang le chuan khupa chu ha dam jok se ati de urio maya eti la hian khupa fa te la an la bu chip bok nen rol thar pathum te hian pa te na na lalpa sang le thu hi an nil ngam talova eti zukchal vea an chu adon ni hian anni pathum la hi an phur lea abi kingur le le ral to na te phei chuan thang chu sa an ka hnem to wangin zukchal hi an tan anu zual lea henga wangte hian he zukchal hi ka nge po an tum hlea eti an chu don lai hian an pa te pani chal bur le ral thanga te ho point deng sa ta le tlangwal panga lai te nen an khotlak lama ram chu an tum ve nge a an chu tum hun ero ain ang lova soitongin kut sa zon hun lai ani miu awangin tu te ma hi an ol man lo ani ber mai apa te aya chu ma saktum chal hle chuan jing kho war rolin zalbuk achu san thara eti achu la hian ral to na le ngur le te po an ron suak zui ve thuaya zalbuk tola an hanin mukhom lea eti an ti le lok nu hian mani in lam theu an pan zui ta a chal lean an in azuk thlen la hian anu parsing pui po alo tho var to a anu hian amamo tur fai sa te chu abok sakna sok soka heti lai hian apa chal burpo aron tho ve phata heta an pa fa a an han ti dun hlek lai hian chal bur hian zuk chal mi zia te po ashil ngun hlea reilewa chal hle chu ain siam zo thuaya he mi nu hian lal in lama au naw te panin an lo nga na lama chuan a chuak chhota a an hanin to khom nu chuan lalpa sang hle chuan an vai chuan a han ko khoma chuta avai bel paklai chu lalnu dar hlei pui hne na chuan vai hlo pengbel turin a han hrile te a
lalnu dar hlei pui chuan vai bel chu a rawn ban thuaya lalnu a kal son hnu chuan a fa te ho chu lalpa sang hle chuan a han melh kual ta dan dana chuta a o chu a han thian khura khai le fa teu in kalna hmun tur hi in chian angai ani khilai ngo pui khi a cha hlea he juk chal la hian mun thim lam zel apane anti tak khamo saliana po juk chal hi in la ve lova he wang hian phim khur taka in kalpo angai ome sajuk te hi sajai dam annia maro chu apachal chin te hi zong an che dan a lo om thei awangin che chual pal hlo thei na hi om ve fo thine aluwa in kap fu don nge ti in chiang lo ani zongin adar phenga tal ka tum ulangin hetilova atak salang lai lai a in ka ngun zongin in sa tur nge po in chan thiani ti hi sharang tu khai han tia lalpa sang le thu soi hi anni pathum hian an ngai thlau luk lea asoi ang takhian juk chal kher kher hi chu anni thian thum hian an la velo awangin lalpa sang le thu ron hi an ngai poimo hle renga hemi phena hian mani in ring tok tak anni na hian anni pathum hi ati phur zual hle thunga mase pasal thachin chang she tok tak lalpa sang le thu hi an zom angai tak meu mewa hetinga an ve nge po hi an tan zong angai rengani khotlai lam rai towa an ko chim lam ngo puya kai ta rol thar pathum te chu an har var var hlea anni pathum hian he juk chal hi ka nge an tumbok nen zan sari riak faisa an akpor al hloma chutia mau kai ngo pui leili om vel an han lu vele chuan buk an han sul zung zunga eta an buk sul na mun hi arem em awangin an tan hian juk chal ve a chu huna po buk dang sakngai donin alang lova helai hi mual terem ve vo ania he mual te hi luitein alun hual pap awangin an tuitlan na na zong la ka ulsam ti pialam ani bera reilawa buk chu an han sul zuwa he mi nu hian ther lo i lo po ve lovin atuk jing lama an che dan tur te chu an soi ho nak naka ma se hetia zanri an han bar khama an che dan tur an seilai hian an buk chaka chon thom an hre ta thuta he thom hi an rin ain alian nge nge a chutian khopa an buk ron nei ngam tu chu rol thar pathum te chuan mak an ti ang reng hlea tuna hian juk chal ti lo helaya hian sahong taw tur dang an oma an hriat lo awangin an sa chan tur an not ange tiril rupuin an lung oi lo hlea chuta ngur hle chuan asilai chu lekko wa chungin thom ron omna lam chu han pana heti ani akun chhoda da lai hian chal hlei le ral to na te pani point asir ton ton an lo veng ngar poka ma se he thom hi are hlen mia heti lai hian khuala athim chiang hle ani to a he wang hian anni pathum hian me cherla kai masak le mai tumin an han let le a ma se me cher an la kai nuwa an han ve that le po hian engthil danglam ma an pota lek lova heti an va deuh fe po engma an mu tak lova hi chuan ngai trajetin an han let le a anni thian thum hian an thom hriat hi an beng cheri emon chu ti ngai tu na an nei deuh awangin mutzai an rel zui deuh maya heti an han tluk zal hnu hian thom po chu an hre zui le talem lova an heti ta ka hi chuan ngai trajetin an mu hil zui ta ani atu ka chuan ma taka an han thova heti atuk thuan te rel ngal sok sok pa an phet vat lai hian khan saklama kalma sa ila tin an rot ngal boka reilawa tuk thuan chu an han rel fela hemi nu hian thil dang ti tolovin ma taka anin bar puar ta sok soka heti an ro rel dan thlak le hleka chu an bar na sakhi chuan ni lenga wa nga lo lo po an tum ta hlea an lunang pui hi azo awangin wa chu phata tu thuan ei tura le buai le hi an tum lo ani tabera he mai ba ka atul phei chuan an bu khi sona akhan om jok lama ria chil mai po an rot lea he wang hian an bu ka chuan engma po nu chia mai lovin an chuak zui ta ani thim trin tir lam khola thim rui noya rol thar pathum wak theu theu te chu an che dana mot po an nep lo ti a hriat hlea heti an han wa lai hian ngopui nuai hlim rui noya zo lui te luang ker te hi an han zon khum theu mai thina
hetia lungpui sang kar le thingbul thel hun maitea an han va kol lai hi zong huai thami la si temek point mu se nal an vati don ru e ti tur khophian an du om ani bera an mela la an in ring tok hle ti chu chiar thein alang kal veka chutia an han lu kwal theu ta ka chuan ngopui ril lai chu an thleng ani tamaya ma se helai ngopui duk tak chin hi amun arul rem lo ba ka mun ni la ya phe chuan kham sang ang reng zet hi alo ding chho ur maya heng kham pangaram shui manga an han uai kwal vel te hi anin thazo ti pialam hi ani hota kham an kai chho nu hi an juk cha nu po an mu zui tangeya ma se he juk cha nu hi an simlam zel apan ba ka anu ma hi atharlu tuklova an heti ta ka hi chuan tlak lam hreta an hlui te chu an han bi kol le ta a tuntrum an wana hian ngur lean silai akenga chal le le ral to na te roin an pa te ve ram chuak tur an ni awangin thalngul lian tak an keng ve thunga abikin chal le phe hi chuan silai ain thalngul hi alom jok ma apa chal bur hian silai hi hol chuak don lo ta poni se thalngul tho hi atho chu puin arin om ta tho thova e aman rongai nat ber hi silai ai point salak nan alo mang tam to renga apa chal bur ngein anun na alo sual chu thak to na thalngul danglam le ka na takhi chal le hian awan nei pui le plat thin ti hi a hrechiang plat ani kham chung mo pui duk zet kara an han wak le ta chu an tang ru at to heti an han wa la hian he juk chal nu lo lang tlak lam zela kal hi alo thar deuh zo ka wangin an phur tlang ta hlea he mi nu hian an van nei nei in a phariau nge ni reilawa lunghmun kara nu thar po an mutangeya heti la hian khuwa po atlai lam to ma se rol thar thi sen lum pe pop tan zong an sanu chui bak ngai tu lo na an nei ani to bera hei wang hian zam thleng rop point juk chal nu hi chui thlen hi an tum to hlea heti la hian chal le chu tlak lam bera akala alaya ngur leya akala cholam bera ra to na po akun kual thau renga heti an hmu hnai nia an hria to la hian an ril ru thewa hian in hu phur tom na po an nei tan khiau to a hei ero juk chal tom na mun ngei an chui thlen huna an rel fel tur ani ngopui thim rei to hnuaya an sanu chui thar ber kalna laya an hanin to khoma helai tang hian tlak lam hreta ngopui duk jok le thingtriak na bitzet na lama anin chuilu ta a heti akal pen na an enlok vek nuwa akhoma an han kalta ka hi chuan an thisen po alum zual pap to a soito angin an ril ruwa riak to akap tu tur in zon na tur hun hi athlen don to wangin akha tokin anin mel kual de uran ran to renga reilawa kham hnuaya bok anin chuilut lea he kham hnoi atang hian luite hi mar hoin aron luang thaker kerboka heta me phe hi chuan juk chang nu ma hi alo thar tok ta hlea helaya me hi zong van nei thlak takin antong fu ngei don ni point an threkheu to a an rin angein luite nar kin thim rui lai lungle ram hruite thingtriak na troi zet kar lungpui lian zet phena chuan juk chal ki hreu ron lor chu an han mutangeya chu vele an pathum chuan akap ma saber tu tur chu ruat fel angai ti chu an mit mei chuan anin hril chu ani tamaya hetia tumdan fel tak an nei nu hian atira akap tu tur in siam fel talo chu nunglama an han tola heta hian thum vora in siam rem an tum ani bera ma se heti an tol sam hlek lai hian an thlang loka chuan patling nui or thom le thingtang ra tliak rituar thom an hreta thut maya chu vele an juk chal mu na lam atang khan lungtum pallum bor thom le juk chal ke chep thom po an hre zui thuai maya heta me hi zong an save mu to nge ron not plan tu tenen chuan thu buai chin fel tur poimo tak an nei ta ti chu rol thar pathum te hi hril hriat than an ngai talo top mai thinrim mengwal kal to chunga thom ron omna lai an juk thli reng lai chuan tingbul lian zet le na troi zet kara mi pasari hi an ron chuak thota heng mi te hingo pui thim rui to chuan mu chian mai thei an ni lo hle maya ma se chal shum le pa fa pa chal le ngei chuan an thu boi chin fel ngai mei jang hlap tu zuang lim kho pasal tha zane ka mai tlang chu alo la hre hle maya
he mihring ngei hian chal hle chu aron pan ding ngal nul renga heta meu hi zong khiang tlang khokei te pathum te hi an thin rim lutuk chu an khur dar dar tamaya reilawa anni pasari po hian an ron thlen chil tamaya chuta hun dang po ngak ta lo chuan zane ka chuan chal hle chu aron melbing chuta naw cha hai kanin tong le ta mo kan sa chan lai la min lo ve khala tun trum zong a trum ni nan kapoi i tok le ta ani hi mo a han ti thum ta cher maya chuta meu zong chal hle chuan amilulak chem phong chu avuan ta chat maya heti lai hian ral to na le ngur hle te la in din kak tai pa in midang te chu an lo ma chon ve zat to a chal hle ngoi reng chu zane ka chuan aron din nai le sata khamo in khodaya meu zong ipa chal buramit lun itum luata min basangam ngam chu ani khamo tuna ero hei lai le laya kanin mit nu le ta te miela helai mun hi zong a huai jok hriat na hun thatak ani ta khi ti le amilulak chem phoi chunga sa tuma ron bo chu arual ngal tamaya ma se rol thar huai sen chal hle hian tongka mai zong alo ngai poimo lo hle nge ni rak chiam aya ache chia ngei chuan zane ka chu a chau zia chu alo lam tir thuaya heta chi hian arana rang mangkhengin a person tanal maya heti ahan person nu hian zane kala chuan nau pang chenghai sak takang hai sak tum zetin aron noi phei le a ma se heta aron basangam talua ta hian chal hle hian nal zet main amilulak chem chu alo khak leu ta zal maya chuti amilulak chem vai alo dan per sak ze lawang chuan zane ka chu athin arim em maya heti anni pani anin mal be ta ka hi chuan midang te lain anron kil nai huk mai bok nen anin be na hi thi sen chovin ati top donin alang tariu maya ma se thel thei anni tolwa hei wang hian anni ni tir mai hi ra to na te thian dun le zane ka nau te ho po hian poi anti te chiam to lo ani chal hle chuan zane kan aron lor le mek chu alo dang le nala chuta achem alo vai per rol chuan noilama kun zo pain leisula alo vai phei ve le ta a ma se zane ka lo zuang son thuthi ahim tatlata heti chung hian chal hle hi vozam tumin ala au ku kren boka ma se tongka mai maya chau zam thei ani lo je hi chal hle hian aron lan tir le a heta hian chak zet main leisula leya na thel tlatling nek nukte dar ur khopa aron tolpa hian amilulak chem chu na thel la leng ur kara chuan aron vai chuak ta zok maya heta meu hi zong zane ka person man ta lo hi arak ta thota eminu hian anak ko hu chung hian nunglama atol ta dora heti liam pui ator ta ka hi chuan a chet la amuang ta hlea heti la hian chal hle la in avanoi chilzui tamai bok nen naw hai du tok te khai ilanor luizel ani zongin nangni ain keini hi kan tam ti hriat khamo tia zane ka thien roi patling pakhat ron aw thom po chu chal hle chuan angai poimo ta lo hlea hetia zane ka atol thlen pheina lungpui panga han nor erle ngok lai hian zane ka hian chal hle chem chu lo dan tumin alo tang ve le shama ma se hetia chal hle chem alo khak sham chungpoa chal hleyan aron vainon le man ta ka hi zong ani zane ka hi atan chan lungpui pangheng hian ako chung lang truam chungin azang thal ta huang maya chuta chal hle thin thok to rumra zet mai chuan achip sama aron tham lea nang le ke hian atop kan thlengang iti khamo ti le angonga jaisak chu arul ta bor maya chu vele zane ka koi te zinga chuan silai apuak thum ta dopa ma se he silai apu nu lok hian ngur le silai po apuak zui ve dop maya heti an boi luai to lai hian chal hle po chaklama atol bo then towa heti ani atol chola hian zane ka thian te po tlak lama an ron lan tirna lama khan an liam thladhiat towa ma se anin norna hian amor bok na hun athlen pui ngei angai to donin alanga hei wang hian khiang tlang rol thar pathum te hian mun birulam an pan ve ta diaka ma se heti an han tom khom nu hian ral to na nak thi truam chu chal hle le ngur hle te chuan an han muwa ma se ral to na hi avun pui a chat deuh chungin silai mu hian ako chung alo lu khung lo maya an ni ho khan tol pain ral to na hi an kapa
ngur le poin an tor thalai kha asilai muin a zui ve boka ani po hian tu ema ber chu azuk kap fu nge nin a hria heti rual hian he mun ngopui duk thim ru ikara hian anni ho hi in phil ton tumin anin ve zui zel don ti hi thil langsa ani ta tho ani makdeu main zukchal pelna hunkal towa in hotaka in then rol thar chal lele zuang hlim kho pasal tha zane kate chu anin malbe chu ani ta der maya zane ka hian pasal tharo rum danglam zet chal bura fapa rol thar te laka hian alu a hlo ta dera heti chung hian an una pa ral to na la zane ka thian te silai muturin a hliama he a hliam thi sen ba hi chal lele ngur le te hian rul le ngat lova kal andu to reng lo maya heti lai hian zane ka koi te zinga hian patling pani lai an oma anni paruk hian anni thian thum hi an hlau ve deuh ta nge ni anni unaw thum aya upa thieu anni chung hian an kian san tatlata ma se mi zon in chu lai ata anin huat to na chu an thi sen a chhuwa towa hei hian lal sang le khua khiang tlang le zuang hlim khua an hun laia lusei kholian pani te hi kho in mel ma a asiam don tangeya tuna hian zuang hlim khua hi an lalpa athi awangin a faparo rumpui mai sanga yan aron thlak hlim hlot lai ani le ngala ani lal sang aya hian atir phat atangin khiang tlang khua hi aron nek nga chat renga hei takhi a kho pasal tha te zinga thin orber mai zane ka hian ala thu tak zual lea he arilu thalo zeta wang hian an hun masalama mizon in chuna khan tiang hian tongkam moi hoilo tak tak nen pasal tha chal shum le pate pa fa kha atong kol tareng kha ania anni chal burate pa fa la in an wang lai an lamang don chowa an sira pasal tha ral thanga ngei mai lusei pasal tha te zinga du berle cherum ra thei zet atul dana zira che maksak thei zet te pa fa an loading ve bok nen ngur le la in apa naw fa pa chu ama ai po in alo ngai poi mo in alo chan em mai boxi anni unaw thum hi an han rol thar phata hian boina in bul atan pui ngal tlat wangin an lana salo mai don ni te point alang hial mai ani chal le ngur le te chuan an unaw pa ral to na nak dinglam thi sen chuak re le thelo chu an boi pha ve lea tuna hian khutlai lam to zuk chal kha an ve fu ve nen an hun ton ta ka hian boina lian tak athlen tlat wangin ral atiriau to maya khuala aron thim ani titi towa hetiang hun thate chiam lawa hian anni angkum rual lek te hi zong zamna tham ani hialin alanga mase an mani hringtu pasal tha pathum te thisen hi an mania aluang khom hi ani bera hei hian he zan thim rui nuai po hi hlo na emo zamna emo nei phanan ahman tir thei to tlat lo chal hle chuan amit fim thazet chikhiau chung chuan ami tha zane kalu chu awatan mi maya avoi khati na mani se chal hle hian milutan hi azei ti lo rual ani lo makde mai chu chal hle hian zane ka mai hi achiat lo nan tin abul maya tuin hnong chip luan na vela dum diak zual te chu zane ka maya chuan cha takin abel mol maya he mi nu hian a unaw te pani lo umna lama chuan zane ka lukhai chung chuan alet vele ta a heti ani athlen phei vele la hian ngur hle chuan ram hnim dam doi an la khom sa te chu alo noi nap renga ral to na eroin an buai pui de uriau chu tloma ala ve nge ni khatin thitur sa song bol takin min han song bol le chen chu ania o hei kachung lam azuk po azeng po vanilo chuan anni ho kha I le ngal jok teang ukhai ati maya mase a unaw te pani hian atlom ngai rum ngal reng lai hi an ngai poimo du lo ani bera an be sei ain ral to na hi anat deu awangin athisen chuak reng hi ti re bak engdang an ngai tu zui lo ani ber mai zanthim kar ni to ma se rol thar pathum te hian an hun ton hi an man thiama he huna hian meidet emo thom chuate chiam hi an tum ho lo an tan hian hun tha ain her theina kar le thina kar hi ain nei hle ti an ria tuna la ral to na hi dam var anga che thei ani don lo ti la an hretlang vek to a san pa a buk so le mai la thil thei ani to lova zane ka koi ti khan zane ka lu atlungei ti hi an ria tlat to wangin an ron le ve nge yang ti hi an ngai tu dan ania
hetia thil dan an soi khom nu hian an mun chu kalson san thuai la atul ti an soi lea ma se helai ngo pui hnuaiah hian an khosak dan hi an thlak angai tlat to zuk chal lam la an ril ruwa alang to lova khole khoin kar thu chhia chu tangzo ka de kai ani to miu awangin rol thar pathum te hian man mo in helai hi an pel angai to tlat ani lenglen hun pel hreta chulama an han tol chowa heti an kalvel reng po hi an fim khur ti hriat takin thom an nei lo hlea ralto na ero kai ko deuh titia kalpui angai chang a oma athi sen chuak reng hi zi om to ma se alare le theilo ani bera ma se ralto na hian a u naw te hi bein tran mun kan lak theina la ya ilut te ang u chulaya chon lo chang ila ka hliam hi zong cholem tinum tok lek ani himo atingal ngal reng maya asoi ang tak hian mun rem lo zuala an han kai ko le zau thine ti bak chural to na hi achet afum ho lova hei wang hian chal hle le ngur hle te po hian arin plak nge ye tin an ngai tu alutuk talova reilawa chu alama thing mun bit zual na chu an han lu ta heng lai thing te hi alen hlomba ka azung in phan ngot po thlam hun tia ta zaw o mek muk ko palian ani hloma wangin tomnan le ral ho te lo chan nan chuan arem hle renga hei mai ba ka helam hi helai ngo pui khan thalai ber hi ania anni unaw thum po helama hian an lu wangin mau kai ngo pui hi om dan kha an man rang viau rengani thingzung thlar lian zeta ding thuak kara chunglama an han toma he thingzung lian tak ding thuak hi akar akothlua chung akokar chunglama te chuan tomna mun tur rem a om khiau renga helaya hian salian deuh te po an tom fo ani ome ti turin a chung lampo alo zaw hlom hlea he mai ba ka lei alo bel lar veka wangin sa in tomnan an mang thin ti po a hriat viawa hemi pelama ral ho te lo chan khan rem taka he thing hi ading chho huta he wang hian rol thar pathum te hi an tran hun han siam hi an zai ngal hle ti lo rual ani lo zan reilama an tom hun rem zata chuan ngur hle chuan silai a chuang va renga asira chal hle la in apa chal rum hle pathal ngul ngei chu a koi deuh pan renga ral to na la in a thal ngul chu alek kol ve zau reng boka ma se ral to na hi che ve vak lo se an du wangin a u naw te pani hian tran hun rem tur laya an tran tira ma se zan rei tak thleng point an mi chan te chuan khan chu an ron po hlek lo maya anni khan an ho tu pa zane kalulak le tum ngot point an ron bei le thuaya an rin te nen an la pil min der mai hi an thre thiam lo lek to heti la hian chal hle la in zane kalu hi pek let atum lo hlea anin tontir ata apa chal buram hing nen lama aron deu awang khan zane kalu hi ralu lam nge atum ti hi hai chi rual ani lo ani ngai that thlak to manglo khopa an nga ta ka chuan ral to na po azikual sek towa heti la hian chal hle ero la tang at chungin alohoi kual thuak renga ngur hle lain an pia khoi lai emote chu wa chu zau pa chuan vathlir ko le zau thina heti an nga lui tlatta ka hi chuan thim trin lam to thom an hreta a ma se heng thom ron chu na lai hi an tomna atanga marlam hreta amani an lu zau to na ruam lama khan ani tlat maya heti ani hi zongin anni u naw thum hian ral ho te hi zukve masak angai don tatlat maya chuta ngur le chuan u naw te chu biain kan zukve masak lo zongin khan hnuai zo ka tangin min ron le ve donin alange ral to na hi heta hian lo in khur selangin keini pani hian izuk thli thlai te ang ti in chal hle chu che dan tur a han hrila ral to na chuan lo tom sen rang chu achak lo thu aron sei ve vuta ma se ral to na chan na lai tur hi khuwa phui angai tho awangin a u naw te pani hian an va in kan hup thei layang i khan chana hian an ron lut chho ngei dona min nor masatur hi kan zuk le nor don chau ani e an ti ta ka wangin ral to na chuan lo tom chu arem ti ta a ani hi liam anei deuh awangin ral ma tonga ngur hle te hian da an du lo ani bera heti chung hian an zuk thron masak chuan ral to na tom na lama hian an ron tlan chho nge yang ti hi an rin dan ani thowa he wang hian anni pani hian an tang hlom tur hi zuk thron dar masak hi an tum dan ani
chal hle le ngur hle te chuak ta chu ral to na chuan a thli renga anni pahnih hi an pil zui nuwa athal fang te chu a chhop chuak ta nga la thingzung thlar kar hi tlanglam epnan hian a rem hle a ma se ral to na hian a u nau te hi kapal a hlo om hle ang ti a hriat lo ka wangin a tan hun po chu a siam rem so sova heti ain siam rem deuh nu hian khuwa po hoi zau thei ta dewa ral to na tan hian hoi zau thei na lai mun thlan hi ati mak mo ani tlat ani ngur hle le chal hle te chuan an tom na lai chu pen zani vel lai a hla an kalsan to a heti lai hian thom po an hriat tir na lai a ngei khan an zuk hre hnai to hle a ma se ral ho te hian khan hi an ron le ve ti hi an thoma ngot po a hriat hle a hei mai ba ka an tom na lai hi lung le thing tam na lai ani awangin chal hle te u nau tan hian chetlak a har donin alang riau maya ma se rol thar te ni chunga ril rulian le rum ra zet anni u nau thum tan hian che dan alo wang lu lo nge ni ral to na la khan rema a to nuwa hian chal hle te pani hian chu lama ral ho te ron lu na la hi an han hel tan ta a heti an hel na lama hian khan sang lo tak pakhat chu an lon lema emi nu hian tlak lama zane ka koi te hi nai zeta an zuk po theita a ma se anni ho hian tran hun an lo rem het hle a tuna hian mu hlei thei lo na khopa thim kara lung le thing bul te thing tu luang le mun khuar deuh lai te belin an omna khan nge kha an lo ep ti plat maya heta meu hi zong ngur hle mol chuan an tom na lai kha alo hlo om zia te anni ho hian an thom kha ron hrengat sela zong an ron rin sai na ngota po an tan thi mai alo om zia te chu a hre chuak uar to maya chal hle la in ral to na chu angai tu riau to maya ral ho te lo tom na hian an tom na lai kha chho zong dewa alo ep ma wangin an che thuai lo zongin ral to na an kalsan na lai vel kha an sai thuai to donin a hre riau to a hei takhi a u nau pa ngur hle hne na po mui phunin an hril sap sapa heti angai dan a hril hnu hian an che thuai angai ti po a hril zui ta a chu vele ngur hle chuan helai atang hian in hlat lutuk lovin in then te ang ti le mar lam hreta lu thlak chu a rual ta a chal hle point a u nau pa rel ang chu man thiam takin amazon chu a son thlangal hleka ma se thui tak zuk son lovin thing tu luang pakhat phena tran mun asiam ta ani ngur hle chuan a u nau pa tom na lai chu a chin chia khiawa chuta asila nge chu atom na lungpui panga chuang zai chung chuan nai taka ral ho thom rik le sat thin na lai chu atin wa to a chuti ain ring chau tia chuan a una pa chal hle lu na lama tang chuan thalfang vung zok thom a hreta thuta chu thalfang thlok thom chu patling na tur tre thot thomin aron zui zat boka chu vele ami chan nge tingzung thlar phe na tom chu aron lor zoka heti aron lor lai hian fi mang lova awa mu rual hian silai po amet puk ve ngal thuai boka heti asilai a me pu vele lai hian a mun porang takin ason ngal wata arin angein atom mun ason nuwa hian atom mun hluya hian thalfang aron vinglut ngal zok renga ma se kumno pangte ani chunga pasal thakho zet ni to ngur hle hian atom mun son na chang hi a hre zanthim hnuaia asilai zen zit eng pap hian atom hun ati lan chian don zia hi ngur hle hian a heilo awangin ain son rang hle renga amika pa hi akap fu ngei ni point a hria ma seral ho te hi anin do kho ton hle awangin amika pa bulatan hun siam hian aron kap ve ngal vat nin a hria chuta atol lu na lai lungpui pakhat pe na chuan asilai mu chu han so zui sok soka heti lai hian achak lama chuan tlan thom a hre zui le ta a heta meu hi zong man mo zetin asilai chu thim zinga a zen thun zat po hre to manglo chuan a so man mo to hle a tlan thom a hriat hnu hian patling uk deuh thot thom a hre zui zau mai boka reilewa asilai chu a so zowa hemi hnu hian atom na chu tlak lam hreta a chu san hnuwa chho zongin a ve chhota ani chal hle chuan amika pa la thohruam hruam reng thom chu angai chang rana tuna hian athlang lama silai thom kha a u nau pa ani ti hrema se a u nau pa hi ve tu an omin a hre riau to maya ma se atom na chu che chua san a hlo om ri hlea ral ho te hian a thom hi an ngai chang ni in a hria
heti an ron tin zon deuh tawh lai hian amika pa kha an hnuk son ni poin a hria a khapa an hnu son hnu khan midangin a awmna lam hi an ron ve ti pawh an thawma a hre khiau renga mase mihring chi buai ngai lo chal hrum hlepa fapa ngat ania hei hian apa thisen nge chu azom zia la atilang chiang bok nen a thlang hreta a tolh zauh nuwa a hnuaia lungtum chu a han tlaw lum ta zauh maya chu vele arin ang aya hnaya tu emaw hi a ron lor zowa heta chi hian chal hle hian na tak main a thalfang chu a lo kap chuak man vele tareng maya chu pa chu tre thot chungin thanglama alum ri thlanghal buan buana chutia alum thalai chu pakhat chuan mu hlei thei si lo na atang hian a hminga aw deuh zauh chungin azuk thlata a chutia chu pa atlan thlak lai chuan a bek bul maya silai mu aron thlok tlang zoka he silai ron met puak tu hi a omna aron hnai bok nen chal hle hi alubur adar vek teuh hlea he silai mu hian a bek vun la chu asam tril thot khopin aron thuai thoya heta meu hi zong apa chal hrum hlepa thin lung kol zet mai kha chal hle thin butut chuaka hian alo lang ta chi maya heti rual hian a una pa angai tu na lama la a om hle hle thei to lo ani bera heti lai hian ral ho te zinga pakhat la ral to na chan khan lama khan atlan chhonin a hria mase a una pa ngur hle zo khian asilai puak to kha asole man don lo ti hi a hrekhiawa hei wang hian chaklu tuk takin ngur hle omna lama chuan tlan thuak pain azuang liam thlata a mase azuk tlan thlen ngal thuak lai hian ngur hle chuan thingzung thlar kara asilai mu chu alo so vele chat towa ani la hian chal hle thleng thathuak hi amilulak chem rang taka phoin alo sa teuh hlea mase chal hle chuan keima ti le lo tol zo pain achem chu apum pel tha shama he mi hnu hian an che dan chin soi chuan anin ron zui ta thuaya mase heti anin ron zo lai hian chaklama tlan thom an hrele ta thuta heta meu hi zongral ho te zinga ala che thei ho te hian khan chung lam hi kayan tum ti hi an thra chiang takher mai chal hle le ngur le te wak chho chuan ral ho te tomna borvel chu an thleng chu ani tamaya helai an han pel don chi lai hian an pi tlak lam hreta chuan insum tak chunga patling room dat thom an hreta thuta chu vele chu lam chu an han pan peng le thuaya reilewa an thlen vele zuang hlim khua ral ho te chuan an thian liam tur te chu chulaya chuan an lo da khom ti an hreta maya liam tur te hi mi pathum lai an nia an zinga pakhat chu chiang takin athi nin an hraboka chuti ani chuan ral to na tomna lama kal chhota te hi mi pahnih bak an nilovang ti hi an hremaya chu mai baka anni pahnih chuan liam tura room te hi an ron ngai ven le thuayang ti po an hre thiam ngal maya mase ral to na kha mi pahnih te hian an han ve nin an hria hei wang hian tuna liam tura tluhlom reng to te hi an kalsan taria heti an chu chhole lai hian thom po an hre zui thuaya heta chi hian pakhat jok chu arak ta thota mase heti pakhat jok ron kap tu hi ral to na nin an hria ral to na hian akap fu ngei tila an hria ta wangin aka lo jok pakhat jok petek son nul thom po an hre tamaya heti a thian pa alu bo vele la hian liam tura la hian azui ve vuta he pa hi ral to na hian asahuata aka fu lo awangin helai tang hian alain sa seng thei tlat maya heti an thom chau alan la hian ngur hle te unaw tan hian kuthlang mai la an rem lo ani bera anni unaw hian ka tumin ve hle ma se an thom ba khi an hre thei to ho lo maya ma se helai an thlen nu hian anni pani hi an bo zui wanga an heti ta ka hi chun ral to na tumna thingzung thlar kar chu an valut thlengta ani ral to na chuan anni pani chu alo hrengal chata ral to na hian pakhat kha aka fu man nge awangin ral ho te hi an tlan che zui ta nin an hria heti la hian khuala aron vartan ani towa hei wang hian anni unaw thum po hian chetla le to lovin khuwa chu an ngak varta ani thimtrin van varin kol eng aron chu arai towa heti la hian khiang tlang khorol thar huai sen pathum te po an tom huna an hoi kual zo ranga ma se liam tur chunga tlan liam ta le pakhat te kha an ron lang le to hlek lo maya heti an pil len ta ka hi chuan ngur le te unaw thum point khowar chian hun chu an ngak ta lo a reilewa khu aron var chianga
hemi hnu hian zan lama hliam tur te tom khom na kha an zuk ve nai le ta a ma se hliam tur te kha an hnu khom na lai an zuk thlen hian ruang pahnih chi alo oma midang hliam tur pahnih te kha chu an lo vak bo dai maya chu mai ba ka vak bo ta te hian an thian te pahnih luvun hi an lo hle sak plat maya heti ani hi chuan zan lama an hmu lai khan heng tlan bo ta te hi an thi der hial ni in an hreta a heti nga an thian te luvun an lo hle khal si awang hian an lu po hi ngur hle te unaw hian an la du talova ma seral pathum te chu an that ngei ti hi an chiang to ka he wang hian helai ngo pui hi tom chil reng na chi ani lo bok nen achak thei ang berin an kholam panin an kal zui ta a kalkonga athei ang angin ram theile e mai thei chi te an ban pa nuala hetia chak taka an kalta ka hi chuan tlang le ruam thui tak tak te chu an pelin an lon liam zung zung maya ral hotelu kha lakim taloma se an ho tu pa ber an kho pasal thaming tha zane kalu ero an khai ho ngata he mishing hian atura aseng pi lama alu hi an lam nge yang ti po an ngai to na lu tu ania he ngai to na an nei rol hian leido kholian tak an nei ngal ti po an chiang tlang veka an ni lam hi achem hasa an ni awangin zuang hlim kho te hi an ron thok ngal mai duang ti po an ni pathum hian an ngai to khiau to he nga wang te hian an man mo zual hleya zuang hlim kho te hian an pasal thatlan hota te awang khan eng thu chia po an ron la hre to don lo ti po hi soile chuan ngai lo ani tlat to ni